bakunze ibiganiro vy'inino bica kuri indundi tv ndabaramutsa nongera kandi nk'abahanamwiriwe bivanye naho muherereye muri kano kanya nkuko mubizi rero indyo nzivi yamwe yazanira amakuru ashushanyije nka cyane cyane ku bakinnyi b'abarundi bakina hano iwacu ndetse no hanze y'igihugu abarorezi abakinnyi ba kera abamwe tutita abalejeje n'abandi batandukanye nkuko rero twaba tubikora dukuye amakuru amakuru y'abakinnyi b'abarundi basanzwe bakina mu mahanga tukaba tubisoma rero ku kinyamakuru cya polisi de sa senkanseti nkuko rero tutanguriye hariya ku mukinnyi w'inama mu rugamba urimwengu jile yatowe nk'umukinyaranze urukino main of the match mu rukino rwa derby mwigana ryo mu gihugu kenya fk primal League aho umugwi wiwe Gormahia wari wakiriye umugua sofapaka usanze ukinamwo uwundi mukinnyi w’intamba mu rugamba shimirimana david urukino rukaba rwarangiye ku nsinzi wa Gormahia y'igisindo kimwe ku busa cyinjijwe n'umusatirizi w'umurundi urimo ngo jile ku munota wa mirongo irindwi na gatanu basore bacu bose batanguye mu bakinnyi cumi n'umwe cumi n'umwe batanguye mu kibuga ku rundi ruhande hariyo mu gihugu cya tanzaniya umugwa wa tibuwa shuga wasinzwe n'umugwa wa dodo magigi guhari urukino gwindwi ya gatanu yiganwa ari ku rugubu cya tanzaniya aho umukinnyi steve nzigamasabo yakinyi iminota yose y'urukino ku ruhande rw'umugwi we mushasha wa mutibuwa shuga mu gihugu cya kenya bandari yasinze umugwi wa efuse taranta ibisindo bitatu ku gusa guhari urukino gwindwi ya gatanu yiganwa ari ku rugubu rw'igihugu cya kenya aho umunyegore jishitende ku mana yakinyi iminota yose y'urukino ku ruhande dw'umugwi wa bandar fc mu gihugu ca uganda hakinywa nkino zindwi igira gatatu yihiganwa rikuru ry'ico gihugu vipers washoboye kunganya n'umugwi no wa espress fc ibisindo bibiri kuri bibiri umunyegori fambue mutombola yakinye iminota yose y'urukino ku ruhande rw'umugwi wa vipers hariya aho nyine mu gihugu cy'ubuganda umugwambara ra siti wirahiye umugwa wa aruwaruhili ibisindo bibiri kuri kimwe umukinnyi umukinyipisitisi barenge yakinnye iminota yose ya ku ruhande rw'umugwambara ra siti arita wa wundi hariya mu gihugu cya arabisawuditi umugwa wa arita wa wundi wirahiye umugwi wa eyibi heci eyi ibisindo bibiri ku busa rwara urukino rw'indwi ya cumi y'ihiganwa rikuru rw'igihugu cya arabi sawudite aho umukinnyi cedric hamisi yakinnye iminota yose y'urukino ku ruhande rwa arita wa hariya mu bwongereza umugwi wa sheltenhame washobe kunganya n'umugwa wa shefielde wesideye ibisindo bibiri kuri bibiri rwara urukino rw'indwi ya cumi na gatanu yiganwa rya ligue one aho kizigenza w'intamba mu rugamba yinjiye mu rukino ku munota wa mirongo itandatu na gatandatu ku ruhande rw’umugwi wa shefiel ku rundi ruhande hariya mu gihugu cya tiriki umugwi wa isitambule basakise hir ukinamo umusore w'intamba mu rugamba ndayishimiye yusufu Nyange warayu kwije insinzi zitatu zikurikiranye amwe iganawe ku rugi rw'igucatiriki kuva haje umunyereza mushasha emre berizoguru izo nkino zose Umukinnyi yusufu ndayishimiye yazikinye iminota yose ku ruhande rw'abakinnyi bugarira bamwe twita abadefanseri umugwi wiwe waraye ukinyura ukino gwindwi igira cumi na rimwe y'iryo higanwa supariligi bamwe bari bakiriye umugwi wa demirisiporo bawusinze ibisindo bibi kuri kimwe insinzi yatumye barara mu kibanza cya cumi ku rutonde rw'ihiganwa n'amanota cumi n'atanu inyuma yo y'ukurongo amanota icyenda mu mwino zitatu baheruka gukina ku ndwi ya cumi na kabiri y'ihiganwa Yusuf ndayishimiye azuba ariko aratana mu mitwe na bene wabo joseph mpayimana hamwe na eric ndizihiye bakinira umugwayi n'imana cya siporo uri kino rukazoba ku igenekerezo igindwi muri uku kwezi kwa gitugutu umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na rimwe mu gihugu kibanya cy'u rwanda iganwa byaho rya rr aho imigwi yakinnye inkino z'indwi igira kabiri urukino rwa rwitezwe cyane muri icyo gihugu rwari ruhuza umugwa wa esi kigali usanzwe ukinamo abakinnyi babiri b'abarundi kwizera piyero na busanisha banshaparara hamwe n'umugwa wa kiyovu siporo ukinamo abakinnyi bane b'abarundi Ngando oma bigirimana abedi shimirimana ismail picuna bizimana anise kutinyo hamwe n'abamenyereza babiri haringingo francis mbaya hamwe na Niyonkuru vladimir urwo rukino rwarangiye umugwa wa ayesi kigali unyagiye ibisindobine ku busa umugwa wa kiyovu siporo piyero na cabarara batanguye ku ruhande rwa ayesi kigali umukinnyi piyero niyo yari kizigenza ku ruhande rwa kiyovu siporo hatanguye abakinnyi batatu b'abarundi oma ismayi na abedi umukinnyi wa misi kutinyo ntiyigeze aboneka kuri urwo rukino kubera ikibazo c'imvuna amazi misi afise mu gihugu ca nuko niuko uh, umukinnyi saido nibazo mwiza yarayakinnye urukino rwiwe gwa mbere mw'ihiganwa no ihiganwa ry'umwaka w'inkino wa 2021 na gushira ibihumbi 222 na mu gihugu cya tanzanie NBC, eh, nbc premier league muri iryo higanwa baraye bakinye ingino z'indwi igira gatanu aho umugwi wa yanga wararanye amanota atatu inyuma yo gutsinda umugwi wa Rovo shooting bisindo bitatu kuri kimwe saidon bazonyiza yinjiye mu rukino ku munota wa ronoi igice cya mbere ku ruhande rw'umugwi wa Yanga wayanga afurikazi umugwa wayanga kuvaho umumenyereza wo murundu isedirikazi ahugarutsemo n'ikegera cy'ubumenyereza mukuru ntibaratakaza urukino na rumwe mu nkwino z'itanu wafise amanota yose kuri yose ntitubwiye mu gihugu cy'ubirigui nuko umugwa wa liese washoye gukina n'umugwi wa wasilandi umugwa wa liese usinda ibisindo bitatu kuri kimwe rwari urukino rw'indwi igera cumi mu cyicaro cya kabiri mu gihugu cya Belgique, aho umukinnyi w'umurundi jodile yongola yatanguye mu bakinnyi cumi n'umwe asubirizwa ku munota wa mirongo itandatu na gatanu ku ruhande rw'umugwi wiwe wa liyasi uyu mugwi ukaba uri mu kibanza cya gatatu muri ryo higanwa tukabibutsa ko uyu mukinnyi jodi yasinze igitsindo cyiwe cya mbere hagati mu ndwi igenekerezo rya mirongo ibiri n'indwi ukwezi kwa gitugutu umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na rimwe mu gikombe cy'igihugu kubudo berijike mu rukino ba n'umugwi wa o hashirovein uyu musore w'imyaka mirongo ibiri n'umwe akaba amaze gutumwa ko rimwe gusa mu mugwi nserukiragihugu intamba mu rugamba ku rundi ruhande mu gihugu cya danimake umugwi wa hayile rodi washoboye gutsinda umugwi wa sikayive ibitsindo bibiri ku busa rwari urukino rw'indwi igira cumi na kane mu yiganabwo yo mu cyicaro cya kabiri mu gihugu cya danimake aho umukinnyi w'umuronzi Zeyimana philippe yakinnye iminota yose y'urukino ku ruhande rw'umugwi wa hayila rodi uwo mugwi wiwe mushasha ukaba uri mu kibanza cya kabiri ku rutonde rw'igihiganwa ku rundi ruhande mu gihugu cy'u rwanda inkino zari zabandanyije ku ndwi igira kabiri aho umuguhu wa Rayon rihensiporo ukinamwo abakinnyi babiri b'abarundi ariwo ndizeye samuweri hamwe na nizigimana Karim mpakesi baraye bakinye n'umuguhua rutsiro wese mu rukino rw’indwi ya kabiri guhiganwa yo mu gihugu cy'u rwanda aho umuguhua rutsiro wese niwo wari wakiriye umuguhu wa Rayon rihensiporo urukino ruza kurangira iyo migwi yombi isindanye ibisindo bibiri kuri bibiri Karim Nizigimana niyo yatsindiye ariyo siporo igisindo cya kabiri mu gihe ku ruhande rw'umugwa wa rusiro Jean Claude batazira ramba ramba niyo yabatsindiye ibyo bisindo bibiri byose ku ruhande rwa riyo siporo Karim na Samuel bakina iminota yose rukino mu gihe muri rusiro mu gihe ku ruhande rwa jean claude ramba ramba na wenyine yaje gukina iminota yose mu mugwa wa rusiro efuse